Njoux Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx siev ninh ndoh Dorn weic njoux mbuo. Dongh la'kuqv Ziouv paaiv nyei waac, gengh hnyouv zunc kuv fienx mbuo mienh goiv hnyouv. Oix jorm hnyouv ceix Ziouv jiu baac, tov Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo. Mbuo cingx daaih horpc zuqc siev maengc. Mbuo yietc liuz maiv zaangc, Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih goiv yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, ganh fingx daaih fungx ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, dongh ngaih ganh goiv hnyouv nzauh haic haih piaux. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv souv ga'sin bun daaih baac nzamc liuz mbuo aengx baaux yiem gorn yietc nzunc oc. Njoux Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx siev ninh ndoh Dorn weic njoux mbuo. Dongh la'kuqv Ziouv paaiv nyei waac, gengh hnyouv zunc kuv fienx mbuo mienh goiv hnyouv. Oix jorm hnyouv ceix Ziouv jiu baac, tov Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo. Njoux Ziouv Yesu gengh hnamv haic mbuo, cingx siev ninh maengc daaih weic njoux mbuo. Mbuo cingx daaih horpc zuqc siev maengc, weic bun ganh dauh yaac duqv njoux. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz maiv zaangc, Tin-Hungh hnamv mbuo maiv haih goiv yiemc. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, ganh fingx daaih fungx ganh maengc bun Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, dongh ngaih ganh goiv hnyouv nzauh haic haih piaux. Naaiv laaic mbuo oix bun dongh wuov mbuo nyei buoqc zaangc duqv Ziouv nyei fuqv. Naaiv norm ziangh hoc tov wuov wuonh gaengh fin-saeng faaux daux gaux koi leiz-baaix buoqc zaangc. Mbuo lomh nzoih nqemh m'zing daux gaux oc. Mbuo hlang nyei laangz Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih zeix lungh yaac zeix ndau, zeix tin-dorngh, zeix baamh gen. Mouz norm hleix meih zeix daaih, mouz nyungc zienh, mouz nyungc buoqc zaangc, maanc nyungc waac meih zeix daaih zoux meih nyei gu'nguaaz bou fu-sux meih, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv baaix zaangc Ziouv meih, fu-sux meih. Yie mbuo maiv waac gaux laengz zingh meih, longc yie mbuo sing qiex, longc yie mbuo fatv daanh baah nyei, longc yie mbuo zingh ginx, longc yie mbuo nyei nzung, longc meih nyei waac orn ninh mbuo nyei muoz-doic nyei hnyouv, Ziouv meih nyei bou, bun yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz jorm hnyouv zunh meih Ziouv nyei kuv fienx, meih nyei Zaangc Diex Tin-Hungh liuz ziangh maengc njoux en nyei kuv fienx, njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo duqv maaic yiem naaiv, Ziouv meih ndongc haaix hnamv yie mbuo, Ziouv aac, bun yie mbuo lingh wuonh nyei douz njopc daaih. Mv gunv yie mbuo yiem haaix norm ziouh dingh, Meiv Guoqv fai Laauh Guoqv, Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, Baac Guoqv, Taiv Guoqv, yie mbuo mingh daaih liuz norm wuic nzuonx mingh, bun yie mbuo jorm hnyouv, Zaangc Diex Ziouv, bun yie mbuo nanv jienv buoz weic meih Ziouv nyei kuv gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh bun Ziouv nyei bou ih muonz taan nyei Ging-Sou yietc zungv, bun yie mbuo lingh wuonh fingx jiez daaih, nyie jiez daaih, hiuv duqv hnamv Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh. Meih zeix nziaaux bun yie mbuo, zeix mba'hnoi bun yie mbuo, zeix mbiungc bun yie mbuo, yaac zeix cai-doix, zeix fu'jueiv, zeix hmuangv doic. Yie mbuo ih hnoi maaih muoz-doic mbu'naaiv camv yiem naaiv, Ziouv Tin-Hungh aac, mv zeiz Ziouv Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax liouc mingh buoz nziaamv weic yie mbuo. Yie mbuo maiv haih hiuv duqv gorngv maaih deix mienh yiem naaiv. Yie mbuo maiv maaih waac gaux laengz zingh meih, Zaangc Diex Ziouv aac. Tov meih Singx Lingh dorh meih nyei bou ih muonz gorngv nyei Ging-Sou, taan nyei Ging-Sou, bun yie mbuo nyei lingh wuonh nyei hnyouv nyie daaih mangc dingc Ziouv Yesu mingh. Yie hnangv nor koi norm ziangh hoc yiem Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv juangc jienv mbuo zueiz njiec. Mbuo zueiz jienv, mbuo aengx juangc jienv koi mbuo nyei baaux nzung sou. Mbuo baaux nzung yiem 256, Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Yiem dongh 20 wuov benv sou wuov. Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh ganh siepv-siepv daaih mbenc ziangx, daaih zoux gong ei gan jienv Ziouv Yesu nyei za'eix, sueih Ziouv kuinx yaac nuqv njaaux bun yie mbuo henv faaux daaih. Maiv gunv zoux haaix nyungc gong, zuqc buangh youh wuov deix zoux, zuqc zoux gong, maiv gunv kouv, zuqc longc norm, maiv gunv aqc, zuqc zuov jienv daaih dorh Ziouv, zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun mbuo tengx orv nyei mienh dongh hnyouv mauv caux jangx ganh, bun ninh hopv ziangh maengc wuom liuz maaih ganh a'hneiv haic. Yesu dongh taux duqv wuonv weic zien hnamv ninh zuqc dingc, koi duqv njoux nyei jauv bun ziangh hoc zuiz-mienh duqv buangh. Zuqc zoux gong, maiv gunv kouv, zuqc longc norm, maiv gunv aqc, zuqc zuov jienv daaih dorh Ziouv, zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo bun daaih nzangc mbuo baaux yiem da'nyeic njiec da'faam. Bun mbuo tengx orv nyei mienh dongh hnyouv mauv caux jangx ganh, bun ninh hopv ziangh maengc wuom liuz maaih ganh a'hneiv haic. Yesu dongh taux duqv wuonv weic zien hnamv ninh zuqc dingc, koi duqv njoux nyei jauv bun ziangh hoc zuiz-mienh duqv buangh. Zuqc zoux gong, maiv gunv kouv, zuqc longc norm, maiv gunv aqc, zuqc zuov jienv daaih dorh Ziouv, zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Bun dauh dauh ganh zoux gong weic borngz hingh orv nyei sic, hmuangx nyei dorngx orv nyei guoqv, caux waaic sic zuqc mienh nzengc. Bun mbuo daaih heuc jienv gorngv ceng Ziouv Yesu Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv duqv jiex daaih. Liuz taux norm ziangh hoc borqv jienv, liuz tov Taiv deic nyei faaux baaux nzung ceng Ziouv. Tov Taiv deic nyei mienh cuotv oc, cuotv daaih mbuo baaux lengc jeiv nzung oc. ไมค์ เอาไมค์เลย เอาไมค์เลย ไมค์ จับไมค์ Ndaangc oix jiez gorn baaux nzung oc, oix gorngv deix waac jiez gorn ndaangc. Yiem Taiv deic Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn maaih yietc zungv 18 norm jiu-baang, mv baac ih hnoi dongh duqv caux jienv bieqc naaiv norm bieiv zeiv wuic, Ziouv Tin-Hungh hnamv mienh, Taiv deic maaih 35 dauh orqc caux jienv daaih bieqc naaiv norm wuic. Liuz yiem Taiv deic nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn maaih 18 norm jiu-baang, maaih norm-norm jiu-baang duqv daaih gapv zunv juangc jienv 15 norm jiu-baang dongh daaih taux naaiv. Liuz yiem naaiv yaac maaih Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn Taiv deic nyei mbenc gong mienh yaac aengx caux jienv jiex dauh fin-saeng dongh yiem naaiv. Hnangv naaic nor yie longc naaiv norm qangx oix box diqv dien bun mbuo hiuv taux gorngv yiem Taiv deic Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn haaix dauh benx haaix dauh orqc. Da'yietv yie Bienh Lai Jiem fai Bienh Wuonh Ceng orqc benx Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv. Liuz da'nyeic dauh Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei bieiv se Zanh San Cing fin-saeng orqc. Liuz aengx yiem naaiv maaih gong-mienh caux jienv mbenc gong nyei mienh maaih Jiem En fin-saeng orqc, maaih San Cing fin-saeng, San Fin fin-saeng orqc. San Cing nyei haaix oc, sung buoz oc. San Cing fin-saeng orqc, San Fin fin-saeng orqc, Loc Cing orqc, Loc Cing caux jienv Gauv Fongc orqc, Gauv Fongc, sung buoz, yie mbuo hiuv gorngv Gauv Fongc se dongh haaix dauh orqc. Liuz caux jienv San Foux Gorx orqc, aengx maaih ninh nyei Janx-Taiv mbuox heuc Somv nor. Ninh benx sieqv dorn faix nyei mv baac ninh benx laangh ziouv oc, mbuo hungh heic nyei orqc, sung buoz yie haiz orqc, ninh yaac benx yietc dauh Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh. Aengx maaih Muangx Zou fin-saeng orqc, yaac fih hnangv nyei benx yietc dauh gong-mienh yiem naaiv. Tov zuiz bungx ndortv zuqc haaix dauh fai? Tov zuiz, mv bungx ndortv haaix dauh haic, se gorngv bungx ndortv nor tov zuiz. Hnangv naaiv, naaiv se benx Taiv deic nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei mbenc gong mienh orqc, caux jienv gapv gong, caangh laangh gong, juangc jienv dengv Tin-Hungh nyei gong. Liuz fih hnangv nyei yiem naaiv a'jang wuov deix orqc, zoux fin-saeng yaac zoux wuov mbenc gong nyei mienh liuz yaac fih hnangv nyei maaih zoux fin-saeng buangv ziangh hoc se aengx maaih yietc dauh orqc, maaih Loz Siouc fin-saeng orqc, sung buoz oc, yiem haaix oc. Dongh deix se dongh benx fin-saeng zoux gong buangv ziangh hoc yiem jiu-baang orqc, liuz caux jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Liuz cuotv liuz wuov deix yietc zungv orqc, dauh dauh se benx jiu-baang nyei mienh gox caux jienv dengv jiu-baang nyei gong. Liuz maaih deix mbuo mv duqv heuc ninh mbuo zoux fin-saeng, mv baac ninh mbuo zoux gong gauh longx jiex fin-saeng yaac maaih. Maaih deix dengv jienv jiu-baang nyei gong daaih 20 hnyangx, 30 hnyangx yaac maaih. Weic zuqc zinh ndaangc yie benx fu'jueiv wuov orqc, maaih ziex dauh jiu-baang nyei mienh gox, dongh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh taux ih zanc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Liuz ih hnoi yie mbuo yiem Taiv deic nyei yietc zungv orqc, Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn duqv daaih taux naaiv Janx-Zei Deic-Bung dorh jienv ninh mbuo daaih taux naaiv juangc jienv bieqc naaiv norm wuic Bieiv zeiv wuic Tin-Hungh hnamv mbuo. Orqc, liuz aqv, hnangv nor yie mbuo nyei guanh maaih i diuh nzung oix daaih ceng Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv diuh orqc, gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo. Liuz da'nyeic diuh gorngv taux Tin-Hungh paaiv mbuo, oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx. Hnangv nor mbuo juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Ziouv aac, yie oix ceng meih weic zuqc Ziouv ganh ginv yie daaih. Yiem baamh gen mienh ndongc haaix nyei camv, Ziouv zungv daaih lorz buatc yie. Ziouv aac, yie oix ceng meih, weic zuqc Ziouv ganh ginv yie daaih. Yiem baamh gen mienh ndongc haaix nyei camv, Ziouv zungv daaih lorz buatc yie. Ziouv aac, yie oix ceng meih, weic zuqc Ziouv gengh hnamv haic yie. Meih nyei hnamv buangh ceng naaiv norm lungh ndiev, yaac buangh ceng nduqc norm dorngx. Meih hnamv mienh Ziouv, mienh ndongc haaix nyei camv. Meih hnamv haih tengx baamh mienh maaih maengc siangx jienv. Haaix dauh meih oix guei, yie baaix meih. Haaix dauh meih oix baaux nzung ceng meih. Yie mbuo ndongc haaix nyei Ziouv aac, yie mbuo ndongc haaix nyei Ziouv aac, se yie, yie mbuo faaux daaih gouv jienv, zorc yie yiem nie-mbung cuotv daaih gouv jienv. Meih nyei en-zingh caux maaih jomc, benx zuqc faaux yaac maiv haih nzengc. Yiem naaiv norm ndongc haaix jangx nyei lungh ndiev, haaix dauh maaih baaux nzung ceng meih. Ninh mbuo muangx daaih baac paatv jienv diuh nzung nyei eix leiz gorngv, Ziouv aac, yie oix ceng meih, weic zuqc Ziouv gengh hnamv haic yie. Meih nyei hnamv buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev, yaac buangv nzengc mouz norm dorngx. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo cingx daaih maaih naaiv norm wuic gorngv, Ziouv hnamv mienh. Ziouv aac, yie oix ceng meih, weic zuqc Ziouv ganh ginv yie daaih. Yiem baamh gen mienh ndongc haaix nyei camv, Ziouv yie oix ceng meih weic zuqc Ziouv gengh hnamv haic yie. Meih nyei hnamv buangv nzengc naaiv norm lungh ndiev, buangv nzengc mouz norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic meih, hnamv haic yie. Hnangv naaiv nor, mbuo oix hnangv naaiv nor zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong orqc. Yie mbuo aengx oix juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh yaac orn hnyouv mbuo kuv fienx gormx lungh ndiev orqc. Ziouv Yesu, ninh ganh juix waac njiec taux mbuo, oix zuqc cuotv mingh zunh ninh nyei kuv fienx. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv sienx nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gapv siepv leiz bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv haih maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc eix, lomh nzoih mingh zunh Ziouv en nyei kuv fienx. Mbuo mienh hnyouv zoux mbuo nyei sin, zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong, bun hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyei daaih hieh zinh gapv jaax dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunh kuv fienx bun mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv camv haih maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv camv yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Norm ziangh hoc daaih baac paaiv jienv mingh, oix bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu bun nyei lingc jiex taux ninh nyei sai-gorx, yaac fih hnangv nyei aengx bun nyei lingc jiex taux meih caux yie, benx mbuo nyei buonc gong dongh mbuo oix zuqc cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, bun mbuo yietc zungv souv jiez sin caux jienv baaux naaiv diuh nzung. Mbuo yietc zungv oix cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv jienv zien nyei maengc. Maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh Gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv, gapv fiem, gapv eix, cuotv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Weic zuqc maaih mienh camv haic maiv gaengh haiz jiex kuv fienx. Camv haic maiv haiz jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv zorqv yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bungx nqoi. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc leiz. Lomh nzoih mingh zunh njoux en nyei kuv fienx, fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong. Hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Gaanv nyiex daaih, jiu-baang doic aac, gaanv nyiex daaih gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunh kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih jienv youc, juangc gorx-youz, juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv zorqv yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv zorqv yiem Saadaan buoz-ndiev. Mbuo deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang, tengx zuangx mienh bungx nqoi, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei bou, yietc zungv oix cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun gormx lungh ndiev. Aamen fai? Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv. Mbuo duqv haiz dongh Taiv deic nyei baaux nzung guanh baaux nzung ceng Ziouv, gengh dongz taux yie nyei hnyouv yaac sienx gorngv gengh dongz taux mbuo dauh dauh nyei hnyouv fih hnangv nyei. Baaux yietc diuh nzung gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo. Da'nyeic diuh heuc mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Yesu paaiv nyei waac bun taux mbuo, bun taux yie ganh yaac caux mbuo fih hnangv ih hnoi. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh dongh wuov baaux nzung guanh gengh baaux nzung baaux duqv longx, baaux duqv yaauc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Taaih mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv duqv jiex daaih taux naaiv norm ziangh hoc. Tov mbuo yietc zungv dongh Ziouv nyei bou, mbuo longc hnyouv longc noic zueiz jienv, longc ziepc zuoqv hnyouv nyei mbuox muangx Ziouv nyei waac. Ih norm ziangh hoc tov Leiz Yauh Jiem fin-saeng faaux zunh doz dieh bun mengh Ziouv nyei waac. tov tov nimc zuangx gorx-youz dorh mbuo, dorh muoz mbuo yietc zungv Tin-Hungh nyei bou. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh gunv gomh mienh dauh dauh mienh. Jiex daaih 20 hnyangx, yie daaih taux naaiv da'yietv nzunc, daauh nzunc, wuov zanc duqv buangh yietc guanh Tin-Hungh nyei bou ngorc hoqc Tin-Hungh nyei waac, duqv buangh wuov deix gorx-youz mbuo, yaac muangx ninh mbuo nyei zingh ginx waac, yaac haiz nyaiv haic mi'aqv. Laengz nyiemc maiv puix aqv. Yaac taux naaiv yaac maiv puix njaaux wuov deix mienh. 40 lengh dauh mienh gu'nyuoz hnamv daaih 60 taux 70% nyei dorngx zuqc wuonc jiex loh, weic zuqc zunv kuv fienx maiv suei cingx daaih sieqv kouv. Yie naaic maiv zuqc wuonc jiex. Hnangv naaic, maiv mbotv zuqc jiex, maiv zuqc mborqv jiex, weic zunv kuv fienx jauv. Haiz za'gengh nyaiv haic aqv. Aengx Wuonh Ceng fin-saeng mbuo, Wuonh Kuon fin-saeng mbuo aengx daaih njaaux liuz dorh meih mbuo nyei zingh ginx waac nzuonx daaih bun Janx-Taiv deic nyei Iu-Mienh gorx-youz mbuo muangx liuz, a'hneiv haic. Gunv hoqc gunv hlo jienv mingh wuov nyungc nyunc zeiv se ndouv yie mbuo. Weic naaiv yie za'gengh taaih Jauv-Zei Guoqv nyei Iu-Mienh gorx-youz mbuo, sienx Ziouv longx haic nyei wuov deix mienh. Zong-Guoqv yaac fih hnangv, Laauc Guoqv yaac fih hnangv, Taiv Guoqv hnangv, bungx nqoi nyei deic-bung. Liuz, zungh kuv fienx yaac mv zuqc gamh nziex janx-daaih zorqv mbuo. Weic naaiv yie mbuo za'gengh zuotc meih mbuo hoqc daaih nyei jauv se funx jaaix haic, laengz zingh camv. Yie zien-zien nor maiv horpc zuqc yiem naaiv mv baac Wuonh Ceng fin-saeng heuc yie daaih div ninh nor, tov muangx longx oc. Dongh maiv zeiz yie gorngv, se Wuonh Ceng fin-saeng gorngv jienv waac. Yie laengz zingh dongh wuov maaih norm mbuox heuc Yauh Jiem. Naaic se dongh wuov faan Ging-Sou nyei wuov dauh fin-saeng Guei Fong Gorx, Guei Fong fin-saeng caux naaic Yauh fin-saeng yiem nyei wuov norm jiu-baang caangh laangh daaih tengx yie cuotv daaih nyei mbuox. Naaic heuc Yauh Jiem. Gengh laengz zingh meih mbuo dongh wuov bun yie yiem naaic meih mbuo mbu'ndongx caux jienv juangc fu-sux Tin-Hungh se jaaix haic nyei en zingh. Laengz zingh Tin-Hungh yaac za'gengh waac maiv gaux. Jiex daaih 30 hnyangx nyei dorngx yie hnamv daaih jangx zuqc wuov caux Yauh Fuqv fin-saeng mingh wuov ndiev Klorng Laan jiu-baang, yie muangx ninh zunh doz. Aengx koi wuic gu'nyuoz caux jienv ninh zueiz don hopv zaah lo haaix. Ninh hiuv duqv yie nyei mbuox heuc Yauh Jiem. Hnangv naaic ninh naaic yie, meih fingx haaix nyungc? Yie naaic maiv maaih fingx, weic zuqc ong-taaix maiv zeiz Iu-Mienh. Hnangv naaic, leih i fai wuov baan buix hnangv haaix nor se yie maiv haih dau aqv. Liuz, hnangv naaic nor maiv haih funx zoux. Haaix ndau mingh haaix ndau laangz yaac Nduov wuov ninh mbuo buangh doic liuz gorngv waac liuz aqv, meih fingx haaix nyungc? Meih nyei ong heuc haaix nyungc? Naaic, ninh mbuo dau aac, yie la'daamh mienh, yie la'luoh mienh, yie la'zeu mienh. Yie maiv haih funx zoux cingx daaih oix zuqc gorngv yie la'guaih mienh. Gengh maiv haih aqv, maiv hnangv funx zoux. Mv baac gengh laengz zingh haic meih mbuo laengz zipv Janx daaih zuotc meih mbuo nyei waac. Ih hnoi tov koi Yo^han da'3 zaang 13 yiemc, da'3 zaang 14 yiemc jiex mingh. Yie koi i norm dorngx oc. Yo^han da'3 zaang 14 yiemc taux 17 yiemc, aengx biux mingh taux 12 zaang, taux 12 zaang nyei faah 14 yiemc jiex mingh. I norm dorngx yaac borqv jienv doqc aqv. Koi daaih Yo^han Sou da'3 zaang 14 yiemc. Loz-hnoi Mose yiem deic-bung-huaang hnangv haaix nor zorqv domh naang an wuov dongc liepc faaux hlaang, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac oix hnangv wuov nor zuqc mienh zorqv liepc faaux hlaang, bun haaix dauh sienx kaux yie Ziouv, bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndorqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn nziex taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Aengx jiex mingh 12 zaang faah 14 yiemc taux 41 yiemc. Zuangx mienh gorngv, Leiz-Latc mbuox yie mbuo, Giduc oix yietc liuz yiem. Wuov nyungc, meih hnangv haaix nor haih gorngv Baamh Mienh nyei Dorn oix zuqc mienh liepc faaux hlaang? Naaiv dauh baamh mienh nyei Dorn dongh haaix dauh? Yesu mbuox ninh mbuo, Njang aengx caux meih mbuo yiem douc hnangv. Corc maaih njang nyei ziangh hoc gaanv jienv yangh jauv mingh aqv. M'nziex hmuangx oix daaih om jienv meih mbuo. Haaix dauh yiem hmuangx yangh jauv, wuov dauh maiv hiuv duqv ninh mingh haaix. Maaih njang nyei ziangh hoc meih mbuo oix zuqc sienx kaux njang, meih mbuo ziouc benx yiem njang nyei mienh. Gorngv liuz naaiv deix waac, Yesu cuotv mingh bingx ninh mbuo mi'aqv. Maiv gunv Yesu zoux mba'hongh haic nyei ziangh hoc ndongc naaic camv bun Yiutai Mienh buatc, ninh mbuo corc maiv sienx ninh. Hnangv naaic weic bun douc waac mienh I^saa^yaa nyei waac cuotv daaih doix nzengc. I^saa^yaa gorngv, Ziouv aah! Maaih haaix dauh sienx yie mbuo zungh nyei waac? Ziouv bun haaix dauh duqv buatc ninh nyei qaqv? Weic naaiv ninh mbuo maiv haih sienx, weic zuqc I^saa^yaa aengx gorngv, Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei m'zing maengh yaac bun ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, nziex ninh mbuo nyei m'zing haih maanc duqv buatc, ninh mbuo nyei hnyouv yaac haih maengh-baeqc ziouc huing nzuonx daaih bun zorc longx ninh mbuo. I^saa^yaa hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh duqv buatc Yesu nyei njang-laangc gorngv taux ninh. Daux gaux tov Singx Lingh porv mengh naaiv deix waac. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc se lungh jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Ziouv aah! Yie za'gengh gamh nziex naaiv deix waac. Tov meih nyei Singx Lingh njiec naaiv caux mbuo dongh yiem yaac porv mengh meih ganh, Singx Lingh ganh, fiev njiec benx sou nyei waac. Tov Ziouv meih ganh caux mbuo dongh yiem hnangv Yesu naanh daaih wuov ndorm, i dauh sai-gorx yangh jienv jauv mingh wuov zanc, meih ganh koi nqoi ninh mbuo nyei m'zing, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, koi meih ganh nyei Ging-Sou bun ninh mbuo bieqc hnyouv nor, tov meih ganh ih zanc porv naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo hiuv liuz eix leiz, zuotc jienv, ei jienv zoux jienv mingh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Ziouv aac, meih zoux yie nyei la'bieiv, yaac zoux zuoqc yie wuov dauh. Tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie yiem hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc haih zoux duqv horpc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Cien hnamv nyei gorx-youz, dorh muoc mbuo, yiem naaiv nyei douc nzutv zunv nor se hnangv naaiv. Tin-Hungh hnamv mienh se Tin-Hungh paaiv Yesu njiec daaih naaiv baamh gen lorz buatc zuiz-mienh, zorqv wuov dauh zuiz-mienh, nzaaux nzengc wuov dauh zuiz-mienh nyei zuiz ndutv mingh, aengx goiv yienc benx ninh nyei naamh nyouz liuz, liepc yie mbuo zoux buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Naaiv se peix funx nyei jauv. Aengx zuqc zunv gorngv nor, Tin-Hungh hnamv yie mbuo se dongh naaiv. Tin-Hungh paaiv Yesu njiec daaih zorqv yie mbuo goiv yienc liuz zoux benx buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Maiv maaih haaix norm mengh dauh gauh hlo jiex naaiv. Buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, naaiv norm mengh dauh se gauh hlang jiex yiem naaiv lungh ndiev, yiem tin-dorngh. Mingh tin-dorngh yietc liuz zoux nyei gong se buoqc zaangc Ziouv. Mv gaengh taux naaic, yie mbuo corc yiem naaiv, yiem naaiv ndaangc. Wuov zanc Yesu njiec daaih zorqv yie goiv yienc liuz, liepc benx buoqc zaangc Ziouv nyei mienh, jaaix haic nyei mbuo, maiv longc ganh norm mbuox. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei nduqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv joux waac haaix dauh yaac buih duqv, netv biauv yaac duqv. Aengx ih jaax hnoi mienh lunc mienh maiv haih doqc Ging-Sou ndaauv, cingx daaih yietc hnoi doqc yietc yiemc hnangv. Wuov nyungc nor, naaiv joux waac se hec duqv. Aengx haaix dauh yaac hiuv duqv zorqv Yietv yiemc leih Ging-Sou nyei weih gormx nyei waac liuz, naaiv joux waac se longc haaix nyungc yaac duqv. Eix leiz se ziux yie nyei hnyouv gorngv naaiv joux waac duqv. Mv baac yie ih hnoi oix zoux nyei se zorqv da'faam zaang 16 nyei wuov joux waac daaih baeng nzuonx daaih, daaux nqaang nzuonx daaih hietv jienv Ging-Sou gu'nyuoz, yiem naaic gu'nyuoz gorngv aqv. Weih gormx nyei waac gapv liuz maaih eix leiz. Zorqv yietc yiemc cuotv mingh nor, eix leiz tiuv mingh. Weic naaiv bun ninh nzuonx daaih yiemc jienv dongh ninh horpc zuqc yiemc nyei dorngx. Wuov nyungc tov hnamv mangc gaax. Da'faam zaang da'yietv yiemc gorngv taux haaix dauh? Ni^ko^nde^matv. Ni^ko^nde^matv haih njaaux hlaang nyei jauv, haih njaaux aqc nyei leiz. Wuov dauh domh fin-saeng, maaih mienh dauh nyei domh fin-saeng. Yesu yaac njaaux ninh. Aengx jiex mingh da'feix zaang nor, buangh zuqc haaix dauh? Saa^maa^lie jaa-muangz. Saa^maa^lie jaa-muangz naaic maiv zeiz fin-saeng, maiv zeiz kouv sou nyei mienh, maiv zeiz maaih mienh dauh nyei mienh. Yesu daaih lorz ninh mbuo, hlaang nyei mienh caux aiv nyei mienh, aengx gorngv fih hnangv nyei, meih mbuo zoux yunc daaih cingx duqv buatc tin-dorngh guoqv. Zipv liuz Singx Lingh, yiem Singx Lingh ganh siang-jiex, yungz jiex nor, goiv benx buatc zanc Ziouv nyei mienh. Ni^ko^nde^matv njaaux Ging-Sou yaac zien-zien nor, mv gaengh haih buatc zanc Ziouv, weic zuqc maiv maaih Singx Lingh. Wuov dauh jaa-muangz, aiv nyei, jomc nyei, nyaiv nyei, mv baac bangc Singx Lingh goiv yienc daaih nor, tiuv benx buatc zanc Ziouv nyei mienh. Yesu oix buatc se dongh naaiv nyungc, i dauh fih hnangv aqv. Aengx da'faam zaang 16 yiemc se yiem naaic mbu'ndongx. Yie gorngv ziux jienv mingh Ging-Sou nyei waac benx buo kang. Da'yietv kang se hnangv naaiv: Yo^han duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Da'nyeic kang se Yo^han duqv buatc Yesu hnamv Bide. Da'faam kang, Yo^han gorngv I^saa^yaa yaac duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Da'yietv kang se hnangv naaiv: Yo^han duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Yesu nyei njang-laangc se guangc mienh nyei zuiz, nzaaux mienh nyei zuiz, goiv ninh nyei fiem-fingx tiuv daaih benx buatc zanc Ziouv nyei mienh. Yo^han ganh nor, mbuo maaih gengh longx haic nyei eix leiz. Naaiv norm wuic nyei hoc-dauh se dongh Tin-Hungh hnamv yie mbuo, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, Tin-Hungh hnamv Iu-Mienh. Yo^han se dongh naaiv hiuv dingc, zieqv duqv Tin-Hungh hnamv ninh wuov dauh aqv. Mv zuqc koi yaac duqv nyei, yie doqc jienv mingh. Yo^han 13 zaang 23 yiemc hnangv naaiv fiev jienv: Maaih dauh sai-gorx, dongh Yesu hnamv wuov dauh, zueiz nitv Yesu. Ninh ganh nyei hnyouv se hiuv dingc Yesu hnamv yie, yie se Yesu nyei sai-gorx, dongh ninh hnamv yie. Ninh hiuv duqv, ninh maiv cuotv ninh nyei mbuox yiem naaiv Yo^han Sou gu'nyuoz, mv baac ninh hnangv jangx gorngv nuqv wuov dauh se haaix dauh, se Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, dongh yie. Yo^han 19 zaang 26 yiemc yaac fih hnangv nyei. Yesu buatc ninh nyei maa yaac buatc ninh hnamv wuov dauh sai-gorx, i dauh sov jienv wuov. Ninh gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, naaiv dauh se meih nyei dorn oc. Eix leiz se dongh waac, Yo^han aac, tov meih tengx yie goux yie nyei maa oc. Wuov zanc gorngv, Yesu hnamv yie, ninh gengh maiv nyaiv yaac gengh bungx laangc nyei fiev njiec daaih benx sou. Ninh hiuv dingc Yesu hnamv yie. Yo^han Sou 21 zaang da'7 yiemc, hnangv naaiv fiev jienv, dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gorngv mbuox Bide, O, naaic Ziouv niaa. Mv norm dorngx yaac fih hnangv nyei. Dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, meih gan duqv nyei fai? Meih gan gorngv duqv nyei fai? Dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, dongh yie aqv, gorngv duqv nyei. Naaiv se Yo^han nitv jienv Yesu, zanc-zanc caux ninh yangh, zanc-zanc caux ninh hopv, zanc-zanc caux ninh nyanc hnaangx, dongh wuov dauh gorngv nyei waac, gengh hiuv dingc nyei waac. Yie se dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx. Yo^han 21 zaang 20 yiemc, Bide huing nzuonx buatc Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gan jienv ninh mbuo daaih. Naaic se fih hnangv nyei, gorngv camv nzunc aqv. Dongh wuov dauh fiev daaih, I^saa^yaa duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Yesu nyei njang-laangc se haaix nyungc? Dongh wuov daaih lorz zuiz-mienh, daaih zorqv zuiz-mienh daaih goiv liuz, liepc benx buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Naaiv se Yesu, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev wuov dauh, wuov joux waac nyei eix leiz. Maiv gunv Ni^ko^nde^matv, maiv gunv Saa^maa^lie Janx, fih ndongc nyei hnamv. Wuov nzunc maaih maanc jienv mingh wuov zanc nor, hnangv naaiv aqv. Weih gormx nyei waac se dongh waac Aa^me^li^gaa nyei Iu-Mienh nor, tov benx Ang^gitv waac se, Yangh-Yingh waac se hnangv naaiv, context, context. Janx-Taiv waac nor, บริบท. Jaav-Zei waac maiv hiuv duqv mv baac benx waac weih gormx nyei waac. Dorh oix hiuv duqv wuov norm dorngx nor, dorh wuov ndaangc, aengx dorh ga'ndiev nor, hiuv duqv naaiv norm dorngx nyei eix leiz. Weih gormx nyei waac gauh fatv jiex se Yo^han da'3 zaang da'3 yiemc wuov joux waac. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Aengx gauh fatv jiex nyei weih gormx nyei waac, Yo^han da'3 zaang da'5 yiemc, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Aengx da'7 yiemc, Meih mbuo, meih maiv dungx weic yie gorngv meih mbuo oix zuqc ganh siang-yungz jiex naaiv joux waac hnamv maiv maengh baeqc. Aengx jiex mingh nor, 15 yiemc, Bun haaix dauh sienx kaux yie ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv, Ni^ko^nde^matv nyei jauv se da'1 yiemc taux 15 yiemc. Aengx 16 yiemc jiex mingh nor se benx nzutv daaih benx doz-leiz, nzutv daaih benx yietc diuh doz nyei waac. Aengx jaa Saa^maa^lie nyei dorngx nor, hnangv naaiv aqv. Saa^maa^lie yaac oix zuqc zoux yungz jiex. Yesu daaih njaaux i dauh se hnangv naaiv, da'4 zaang 14 yiemc, Mv baac haaix dauh hopv yie bun nyei wuom jaang yietc liuz maiv nqaatv, yie oix bun wuov nyungc wuom yiem ninh nyei hnyouv hnangv yietc zingv wuom nor, 1500 cuotv daaih nor, bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. 23 taux 24 se wuov norm ziangh hoc oix taux, zungv taux daaih, taux daaih aqv. Zien-zien buoqc zaangc Ziouv, buoqc zaangc Diex wuov deix oix zuqc longc Singx Lingh yaac longc zien leiz, weic zuqc Zaangc Diex lorz naaiv nyungc mienh zaangc ninh. Tin-Hungh se Singx Lingh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc Singx Lingh caux zien leiz zaangc. Za'gengh, nduov waac, Yesu daaih njaaux Saa^maa^lie Jaa-muangz caux Ni^ko^nde^matv njaaux nyei jauv se fih hnangv nyei aqv. Naaiv se Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei nduqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. 16 yiemc se yiem naaiv, Ni^ko^nde^matv nyei jauv se yiem naaic, aengx janx Saa^maa^lie jangx dongh yiem naaic, dongh i nyungc jauv, i nyungc, i diuh gouv, Tin-Hungh fiev njiec daaih nyei se eix leiz fih hnangv oc. Aengx maanc jienv mingh nor, Saa^maa^lie, Ni^ko^nde^matv daaih lorz Yesu naaic haaix norm ziangh hoc? Lungh muonz zanc daaih, hnangv jangx bingx jienv daaih, maiv bun haaix dauh hiuv. Jienv haic nyei waac naaic bingx jienv naaic Yesu. Yesu yaac dau ninh. Yesu mingh lorz Saa^maa^lie Jaa-muangz haaix norm ziangh hoc? Hnangv jangx nduov waac, aav lamh lungh aanx nor, eix leiz se yuoqv haic. Zien-zien nor, ndamv wuom se lungh ndomh nziouv nyei daaih ndamv. Ziex laangz zong nyei mienh zungv lomh nzoih cuotv daaih lungh ndomh nziouv nyei, mv gaengh yuoqv wuov zanc ndamv wuom mingh. Mv baac wuov dauh naaic se bingx jienv daaih nyaiv haic cingx daaih daux wuov lungh aanx nyei ziangh hoc. Mv baac Yesu baav baac daaih lorz ninh, aengx caux ninh hmien doix hmien gorngv waac. Yesu hnamv yie mbuo se dongh naaiv. Se gorngv haaix dauh maiv oix bun ganh dauh hiuv, yaac bun Yesu nduqc dauh ganh hiuv hnangv nor, Yesu a'hneiv haic muangx meih daux gaux nyei waac. Maiv bun haaix dauh hiuv mv benx haaix nyungc, caux Yesu nitv fatv jouh ninh, caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh se maiv zeiz yietc ndunh nyei, cou nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh nor, yietc dauh, yietc dauh, yietc dauh, naaiv dauh, wuov dauh, meih, yie, zunv dauh dauh mienh lengc jeiv nyei hnamv wuov dauh. Zien-zien nor, yiem Ye^lu^saa^lem mingh taux Gaa^li^li^yaa Deic-Bung nor, baeng zaqc mingh nor, mv zuqc mingh taux Saa^maa^li^yaa. Wuov norm dorngx naaic, zien-zien nor, haaix dauh Yiutai Mienh, maaih mienh dauh nyei Yiutai Mienh simv nqoi, maiv mingh Saa^maa^li^yaa wuov norm dorngx. Yesu nor, baav baac ginv daaih oix mingh. Ninh hiuv duqv wuov dauh janx Saa^maa^li^yaa cuotv daaih ndamv wuom se aav lamh taux aanx nyei wuov norm ziangh hoc. Yesu mingh ndaangc daaih zuov jienv ninh, cingx daaih duqv buangh ninh, liuz caux ninh gorngv waac. Ninh gorngv taux, tov wuom hopv. Jangx Yiutai Mienh tov yie. Meih Yiutai Mienh tov Saa^maa^li^yaa? Maiv mengh baeqc, baac ninh gorngv, tov nyei lorqc, oix hopv nyei. Meih maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv ndamv. Mv baac yie bun wuom duqv nyei, ganh nyungc. Aengx caux ninh gorngv waac liuz, za'gengh hnangv janx Yesu lorz qangx daaih oix caux ninh zuoqc nyei, oix hiuv duqv ninh za'gengh oix lorz wuov nyungc lengc jeiv nyei wuom fai. Ninh maiv oix caux Yesu gorngv waac nor, ninh tiuv gorngv waac nyei jauv. O, yie mbuo yiem naaiv mbong zoux leiz-baaix, meih se douc waac mienh fai? Mv norm dorngx maiv zoux porv mengh ndaauv aqv, mv baac dongh waac, nzutv zunv mv norm dorngx se dongh Ni^ko^nde^matv hlang haic nyei, hlo haic nyei, butv zoih nyei, maaih cong-mengh nyei, wuov dauh yaac qiemx zuqc wuov nyungc wuom, ganh siang-yungz jiex wuov nyungc. Aengx Saa^maa^lie Janx yaac fih hnangv nyei. Yesu fih hnangv nyei hnamv. Yesu fih hnangv nyei baav baac daaih lorz ninh mbuo yaac caux ninh mbuo gorngv waac zuoqc nyei yaac oix dorh ninh mbuo. Maiv zeiz yietc ndungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh se dongh naaiv nyungc eix leiz. Aengx mingh mangc gaax weih gormx nyei waac se gauh jangv se hnangv naaiv, tov zimv lorz buatc wuov joux waac mingh. Yie zorqv Yo^han nyei waac daaih mbaih jienv mingh oc. Weih gormx nyei waac gauh jangv gauh go se hnangv naaiv. Yo^han Sou da'yietv zaang 14 yiemc, naaiv se jiez gorn nyei waac. Naaiv buonv sou ninh jiez gorn nyei waac, Yo^han fiev 14 yiemc, Doz benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Ninh maaih en-ceix caux zien leiz buangv nzengc. Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc se weic zuqc ninh zoux Zaangc Diex nyei ndoqc Dorn duqv daaih nyei njang-laangc. Buatc duqv haiz wuov joux waac, yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Yo^han yaac duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Da'yietv Yo^han Sou, naaiv se maiv zeiz kuv fienx sou, mv baac Yo^han ganh fiev. Da'yietv kuv fienx, da'yietv Yo^han nyei zeiv, da'yietv yiemc, yiem mbuo fiev gorngv taux yungz maengc nyei doz. Maiv gaengh zeix lunh zeix ndau wuov zanc, naaiv doz zungv yiem nyei. Zinh ndaangc doz caux Zaangc Diex yiem, mv baac ih zanc hinc cuotv daaih bun yie mbuo buatc. Yie mbuo ganh haiz jiex nyei m'zing yaac buatc liuz aqv. Yie mbuo nyei buoz yaac duqv hluo jiex. Naaiv yungz maengc nyei doz hinc cuotv daaih, yie mbuo yaac duqv buatc ziouc zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv deix, naaiv yietc liuz nyei maengc. Yo^han oix longc nyei waac se buatc. Da'yietv Yo^han da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc yaac zeiz wuov norm dorngx hnangv naaiv fiev jienv, weic zuqc Yesu za'gengh hnamv haaix nor, yie mbuo, Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Eix leiz se mingh tin-dorngh wuov zanc se Yesu hnangv haaix nor, yie mbuo yaac duqv buatc hnangv wuov nor. Zien-zien nyei Yesu nyei njang-laangc se mbuo mingh tin-dorngh wuov zanc duqv buatc aqv. Naaiv se dongh Yo^han oix haiz nyei waac. Wuov dauh Yo^han hnangv naaiv fiev, I^saa^yaa yaac duqv buatc Yesu nyei njang-laangc yaac gorngv taux ninh. Wuov norm dorngx se hnangv naaiv. Yo^han buatc nyei njang-laangc se dongh naaiv orqc. Yesu njiec daaih zorqv yie mbuo, liemh Ni^ko^nde^matv, Saa^maa^lie Janx caux yie mbuo, zorqv yie mbuo goiv nzaaux ndepc benx buoqc zaangc Ziouv nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh wuov joux nyei eix leiz. Yie mbuo gorngv taux zunh kuv fienx nyei gong jienv haic, zeiz nyei. Mv baac zunh kuv fienx nyei gong se maaih norm hnoi oix zuqc dingh. Haaix zanc dingh? Yesu nzuonx daaih wuov zanc, maiv maaih qangx zunh kuv fienx aqv. Yesu nzuonx daaih, Yesu zoux liepc dingc zuiz wuov dauh aengx bungx nqoi, buoqc zaangc Ziouv nyei mienh caux biaux Yesu nyei mienh bungx nqoi liuz, zunh kuv fienx nyei gong se dingh aqv, mbuoqc naaiv aqv. Liuz faaux tin-dorngh liuz, mbuo maaih ndutv nyungc gong, buoqc zaangc Ziouv ndutv nyungc hnangv aqv. Yie mbuo weic haaix diuc zunh kuv fienx zoux heng douh? Weic zuqc haaix norm dorngx mv gaengh maaih buoqc zaangc Ziouv nyei mienh nor, oix zuqc mingh aqv, heuc ninh mbuo. Mv zuqc, mbuo aengx maanc jienv mingh oc. A'jang yie gorngv nyei se, Yo^han duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Da'nyeic, Yo^han duqv buatc Yesu hnamv Bide. Da'faam, Yo^han gorngv I^saa^yaa yaac duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Da'nyeic kaan se hnangv naaiv, Yo^han duqv buatc Yesu hnamv Bide. Yesu nyei njang-laangc se guangc mienh nyei zuiz, nzaaux ninh nyei zuiz, weic Tin-Hungh nyei njang-laangc paaiv gong bun ninh fu-sux Tin-Hungh. A'hnoi yaac duqv haiz Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux Bide nyei maengc yiem naaic fih hnangv nyei. Yo^han duqv buatc se dongh naaiv. Bide nyei haic oix biaux Yesu. Bide haiz tov zuiz haic, hnangv haaix nor tov zuiz yaac maiv hiuv duqv. Weic naaiv Yesu ganh daaih lorz ninh bun qangx. Liuz, hnangv haaix nor, sai-gorx mbuo ganh dauh hnangv haaix nor, ninh mbuo funx Bide zoux ninh mbuo yietc guanh nyei bieiv oc. Mv baac bieiv zoux dorngc liuz, gan ninh nyei mienh hnangv haaix nor? Mv norm dorngx naaic gengh nyaiv haic aqv. Mv baac Yesu guangc ninh nyei zuiz, aengx bun ganh dauh hiuv duqv Yesu guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. Weic naaiv mbuox ninh mbuo, Bide zoux meih mbuo nyei bieiv oc. Gan ninh, gorqv-mienh yaac zorqv mingh zunh kuv fienx oc. Aengx paaiv gong liuz aqv. Gauh longc jienv jiex se, Bide nyiemv. Ninh gorngv, Maiv hiuv lorqc. Wuov dauh naaic maiv hiuv. Yie se maiv zeiz ninh mbuo nyei mienh. Gorngv buo nzunc jaax-nqaaix liuz, cuotv mingh nyiemv. Yesu yaac hiuv duqv ninh nyiemv aqv. Mv baac mv gaengh nyiemv wuov zanc, mv gaengh ngaengc wuov zanc, Yesu zungv jaa ndaangc mbuox ninh, Meih daaux nqan daaih wuov zanc oix zuqc tengx gorx-youz mbuo oc. Mbuox ziangx aqv. Weic naaiv ninh goiv hnyouv guangc zuiz se Yesu ganh mbenc ziangx cingx daaih bun ninh haih zoux duqv goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz nyei se maiv zeiz yie mbuo jiex hnyouv daaih zoux duqv, maiv zeiz lorqc. Goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemc zuiz, tov zuiz Tin-Hungh se Tin-Hungh nyei en zingh. Yesu ganh mbenc ziangx cingx daaih mbuo haih zoux duqv cuotv. Maiv muangx waac wuov deix nor, Yesu maiv tengx cingx daaih ninh mbuo maiv muangx waac. Zoux dorngc liuz, baamz zuiz liuz, laengz dorngc nyiemc zuiz se Yesu nyei en zingh. Meih mbuo hiuv duqv zoux dorngc nyei zunh doz mienh fai? Ndorpc liuz, hnangv haaix nor, wuov deix zunh doz mienh nyauv jiu-baang aqv. Maeqv nqoi mingh mi'aqv. Wuov dauh nor, horpc zuqc hnangv Bide nor nyiemv aqv. Se gorngv mv gaengh nyiemv nor, Yesu yaac maiv gorngv, Goux yie nyei ba'gi yungh oc. Mv baac Yesu haih goiv Bide nyei maengc, aengx daaux nqaang nzuonx daaih paaiv gong bun ninh. Yesu nor, maaih hatc maaz guangc ninh nyei zuiz. Yesu maaih en-zingh bun ninh nyei hnyouv mau njiec daaih nyiemv. Naaic se Yesu nyei en-zingh. Goiv hnyouv guanh zuiz se Yesu nyei en-zingh. Nyiemv duqv kouv laaix mbuo ganh zoux jiex nyei zuiz se Yesu nyei en-zingh. Ziux ninh nyei en-zingh goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemv duqv kouv nyei laengz dorngc nyei mienh nor, Yesu a'hneiv bun qangx, ken ninh nzuonx daaih, aengx paaiv gong bun ninh dorh zunh doz mienh guanh aengx mingh. Naaic se Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh wuov joux waac nyei eix leiz. Da'faam kang se hnangv naaiv. A'jang yie gorngv nyei se Yo^han duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Yo^han duqv buatc Yesu hnamv Bide. Da'faam kang, Yo^han gorngv I^saa^yaa duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Yesu nyei njang-laangc se ninh cing-nzengc haih guangc mienh nyei zuiz, nzaaux zuiz, paaiv gong bun dongh duqv guangc zuiz nyei mienh mingh tengx Tin-Hungh zoux gong. Pei fu haiz, se gorngv Tin-Hungh longc, kungx longc tin-cai fin-mienh hnangv nor, ninh zoux duqv gong gauh siepv. Zoux haaix nyungc paaiv gong bun mbuo zoux, bun mbuo zoux nor donx haic aqv. Fin-mienh zoux nor siepv haic aqv. Fin-mienh naaic Tin-Hungh zorqv daaih mv zuqc nzaaux. Gauh siepv aqv. Aengx Tin-Hungh zorqv yie mbuo daaih nzaaux, longc ziangh hoc nzaaux, aengx ceix faaux. Faaux yaac donx haic, maiv kaanv cuotv mingh, mingh yaac gorngv dorngc. Weic haaix diuc Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih bun mbuo zoux gong? Naaiv se Tin-Hungh hnamv yie mbuo wuov joux nyei eix leiz. Gengh nyaiv haic yaac peix fuc haic yaac hnyouv mun, hnyouv mun jienv laengz zingh Tin-Hungh. I^saa^yaa 6 zaang 1 yiemc jiex mingh hnangv naaiv fiev jienv. U^si^yaa Hungh gueix seix wuov hnyangx, yie buatc Ziouv zueiz jienv liepc faaux hlaang nyei weic. Ninh nyei lui-siaam jieqv buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem ninh nyei gu'nguaaic maaih se^laa^fim souv jienv, dauh dauh maaih juqv kuaaiv ndaatv. Longc i kuaaiv ndaatv buangc hmien, i kuaaiv ndaatv buangc zaux, i kuaaiv longc ndaix. Ninh mbuo naaiv dauh heuc wuov dauh gorngv, Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc se lungh jiex nyei Ziouv. Ninh nyei njang-laangc buangv lungh ndiev. Weic ninh heuc nyei qiex mbui gaengh nyei gorn-ndoqv dongz. Sioux yaac buangv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Wuov zanc yie gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Yie zungv zuqc mietc aqv. Yie se nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc mienh baeqc fingx mbu'ndongx, weic zuqc yie nyei m'zing duqv buatc hungh diex se lungh jiex nyei Ziouv. Maaih dauh wuov deix se^laa^fim ndaix daaih lorz yie. Yie yiem ninh nyei buoz maaih zietc jienv nyei douz-taanx, se longc hlieqv-japv yiem ziec-dorngh japv daaih nyei douz-nzaaux, douz-taanx. Ninh bun naaiv norm douz-taanx zuqc yie nyei nzuih meix ziouc gorngv, Maah maah! Naaiv norm douz-taanx zuqc meih nyei nzuih meix. Meih zoux dorngc nyei sic ziouc duqv zorc nqoi, zorqv nqoi mi'aqv. Maengc nyei zuiz yaac duqv guangc liuz aqv. Douz-taanx se bun cing ziec-dorngh nyei douz, dongh ba'gi yungh zuqc ziec nyei dorngx. Bun cing naaic se dongh wuov Yesu nyei douz-taanx. Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv zuqc buov qui. Yesu nyei ziepc nzangc jaax se ziec-dorngh. Yesu yiem naaic zuqc qui mingh weic fiqv mbuoqc nyei zuiz. Mv norm dorngx Yo^han fiev daaih gorngv, I^saa^yaa duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Yesu nyei njang-laangc se hnangv naaiv oc. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc se Yesu nyei njang-laangc. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc nyei eix leiz se haiz jiex nyei fai? Hnangv haaix nor porv mengh daaih haiz jiex nyei fai? Hiuv duqv yangh nyingh waac wuov dauh nor, ndo wuov joux waac se deep. Aengx gauh ndo, ndo nor, hnangv haaix nor gorngv? Deeper. Aengx gauh ndo, gauh ndo ndo nor, hnangv haaix nor gorngv? The deepest. Deep, deeper, deepest. Naaiv se Hipv^lu waac nyei leiz. Cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Naaiv gorngv buoz nzunc nyei eix leiz se gauh cing-nzengc jiex wuov nyungc eix leiz. Buangh zuqc gauh cing-nzengc jiex nyei wuov dauh wuov zanc, I^saa^yaa gamh nziex haic liuz, buatc Yesu nyei njang-laangc. Buatc liuz, gamh nziex jienv gorngv, Yie zuqc kouv aqv. Douc waac mienh maaih buo nyungc gong. Da'yietv nyungc gong se zipv Tin-Hungh nyei waac daaih doqc mingh. Da'nyeic nyungc se buang waac. Da'faam nyungc se zioux maiv muangx Tin-Hungh wuov deix mienh. Se Aa^si^lie Deic-Bung zuqc zioux aqv. Mbaa^mbi^lon Deic-Bung zuqc zioux aqv. Aengx I^saa^laa^en Deic-Bung muangx waac nyei mienh buang waac. Naaiv se douc waac mienh gorngv nyei i joux waac. Ninh ih zanc yiem naaiv duqv buatc Yesu nyei njang-laangc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc wuov nyungc njang-laangc liuz, ninh gorngv, Yie kouv aqv, yie zuqc zioux aqv. Tin-Hungh zioux nyei waac zuqc yie mi'aqv. Yie gengh zuqc zioux aqv. Wuov nyungc eix leiz weic haaix diuc? Hnangv naaiv fiev jienv, Yie zungv zuqc mietc aqv. Buatc liuz cing-nzengc jauv, buatc liuz cing-nzengc jiex nyei jauv, biauv yaac dongz, qiex yaac mbui, gamh nziex liuz, zioux ganh daaih gorngv, Yie zuqc mietc aqv, yie zuqc zioux aqv. Mietc wuov joux waac nyei eix leiz se hnangv jangx maiv zeiz pou-dong nyei daic mingh. Mv baac wuov joux waac nyei eix leiz se hnangv jangx huv nor. Mba'hnoi yie, leiz-baaix hnoi lungh ndorm, caux Meix Tim nyiuv cie, Meix Tim nyiuv cie yie zueiz jienv, aengx dingh dangh waac, jauv-caax maaih douz siqv nor, waac zuov jienv aqv. Zuov jienv liuz aac, yiem nqa'haav nqaang janx nyei cie daaih zong mbuo. Zong liuz, cie nyei gu'kuotv mapv mi'aqv. Mapv caux huv ganh nyungc ndeic. Cie zong nor mapv, mv baac nzan ndaix, nzan ndaix yiem hlang nyei dorngx ndortv njiec ndau nor, gengh huv nzengc. Haaix nyungc yaac maiv zieqv duqv, zieqv maiv duqv. Mienh nyei sin yaac zieqv maiv duqv. Norm-norm ga'naaiv, hlieqv nyei ga'naaiv yaac zieqv maiv duqv. Naaiv se huv. Yiem naaiv nyei waac se dongh joux waac. Yie zuqc kouv aqv. Yie zuqc huv aqv. Weic zuqc zorng Tin-Hungh cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh cing-nzengc nyei jauv zorng yie, yie huv mi'aqv. I^saa^yaa naaic maaih maengc dauh nyei zunh doz mienh, maaih maengc dauh nyei douc waac mienh. Caux ninh dorng baan nyei se Aa^motv. Aa^motv se yiem baac bung, I^saa^yaa yiem naamh bung, naamh dungx, dongh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, domh zingh, fu-sux, fu-sux hungh diex. Aa^motv se dongh wuov yiem wuov lenh nyei dorngx, zunh ba'gi yungh nyei wuov dauh douc waac mienh. Hnangv naaic, ninh se maaih maengc dauh, maaih linc, haaix dauh yaac taaih ninh, maaih norm mbuox longx nyei, gong yaac longx nyei. Ninh douc waac daaih nor mienh yaac muangx wuov nyungc eix leiz aqv. Ninh gorngv yaac za'gengh maaih mueiz, maaih hniev dauh. Wuov dauh gorngv, Yie huv mi'aqv, weic zuqc yie duqv buatc Yesu nyei njang-laangc, gamh nziex haic nyei njang-laangc, zoux bun yie huv mingh. A'hnoi caux a'ndorm yie mbuo gorngv taux waac, fin-saeng dorn, domh fin-saeng, maaih leiz nyei fin-saeng lo haaix. Dongh wuov deix mienh dauh naaic, buatc Yesu nyei njang-laangc nor, huv nzengc aqv lorqc. Yie hnamv haic Janx-Taiv deic-bung, haaix nyungc yaac puix mbuo nyei hnyouv. Nyanc mbiaatc yaac guenx mi'aqv. Yuoqv yaac mv benx haaix nyungc aqv. Mv baac yietv nyungc i nyungc maiv puix mbuo nyei hnyouv se dongh naaiv. Mueiz jieqv lungh ndiev nyei mienh dauh wuov nyungc laengc nyei ndie-bieqc daaih jiu-baang gunv jienv. Haaix dauh yaac oix lorz wuov norm mbuox. Se gorngv aamx haaix nyungc haaix nyungc cou daaih nor, oix zuqc an mv joux waac. Maiv zeiz pou-dong nyei fin-saeng, hietv lengc jeiv nyei mienh dauh nyei mbuox dengx zingh. Aengx haaix dauh aamx sou nyei mienh la'kuqv hietv nor, wuov dauh daaux nqaang daaih gorngv, Yie se oix zuqc heuc yie zoux domh fin-saeng. Naaiv nyungc liemh mienh nyei ndie bieqc daaih gunv Janx-Taiv deic nyei, Janx nyei jiu-baang. Gamh nziex wuov nyungc ndie manc-manc daaih taux Iu-Mienh jiu-baang nor, mbuo lomh nzoih ngaengc jienv. Ninh gorngv, Aa, yie mietc aqv, yie huv aqv. Haaix nyungc mienh dauh yaac maiv longx aqv. Yie yaac yiem nzuih meix maiv cing-nzengc nyei mienh mbu'ndongx. Nzuih meix mv joux waac nor, hnamv jiex nyei fai? Weic haaix diuc gorngv taux waac nzuih meix? Dongh waac Yesu hnangv naaic gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Mienh nyanc haaix nyungc bieqc nzuih ziouc njiec ga'sie, nqa'haav ziouc bungx cuotv mi'aqv. Mv baac yiem nzuih cuotv nyei se yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Dongh naaiv nyungc aqv, bun mienh maaih uix, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv weic nyei waaic nyei sic daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh, dongh naaiv deix sic bun mienh maaih uix. Yiem hnyouv nyei ga'naaiv, yiem nzuih cuotv daaih. Yiem nzuih cuotv daaih nor bun cing yiem hnyouv mbenc jienv daaih aqv. Weic naaiv I^saa^yaa yiem naaiv gorngv, yie zuqc ziouc aqv, weic zuqc yie nyei nzuih maiv cing-nzengc, yie nyei baeqc fingx yaac nzuih maiv cing-nzengc. Yie zuqc ziouc aqv. Ninh buatc Yesu nyei njang-laangc nyunc gamh nziex haic, hiuv duqv zieqv duqv Yesu mangc jienv ninh nyei hnyouv aqv, hiuv duqv mangc jienv ninh nyei nzuih aqv. Gorngv jiex nyei waac se Yesu zungv hiuv duqv aqv. Weic naaiv ninh gorngv, yie zuqc ziouc aqv. Mv baac Tin-Hungh hnamv ninh se hnangv naaiv, zorqv douz taanx daaih hluo ninh, aengx laengz gorngv, meih nyei zuiz nzaaux liuz aqv. Haaix dauh oix mingh? Gorngv, yie yiem naaiv oc. Gunv mingh, mingh liuz zunh doz. Aengx Tin-Hungh jaa gorngv, meih zunh doz, ninh mbuo yaac maiv muangx oc. Jaa ndaangc mbuox ninh. Yiem naaic yie buatc Tin-Hungh hnamv haic I^saa^yaa. Tin-Hungh hnamv haic ninh, cingx daaih gorngv mbuox ninh, meih mingh zunh doz oc. Mv baac jangx jienv oc, ninh mbuo maiv muangx oc. Naaiv se Tin-Hungh hnamv ninh. I^saa^yaa naaic, taux haaix? Dau nyei waac, yietc liuz aqv. Se taux ninh mbuo mietc nzengc, ninh mbuo maiv maaih liuz, aengx Tin-Hungh aengx jiez gorn zoux siang-baeqc fingx daaih fingx I^saa^laa^en Deic-Bung. Hnangv naaic, gengh painful haic. Tin-Hungh hnamv se dongh waac jaa ndaangc mbuox ninh, meih mingh zunh doz oc, maiv maaih haaix dauh muangx oc. Hiuv liuz meih mingh aqv. Yie haiz jiex dongh waac, Janx-Taiv fin-saeng mbuo naaic longc naaiv Ging-Sou waac daaih gorngv, haaix dauh oix mingh, haaix dauh oix mingh. Maiv maaih haaix dauh sungv buoz nor. Gorngv, yie ndongc naaiv mbenc jienv longx daaih nor, mbuox meih mbuo sungv buoz yaac maiv maaih haaix dauh sungv buoz. Hnangv naaic aapv jienv mingh nor, aapv jienv mingh nor, deix baav, buo biei dauh baav gorngv souv jiez-sin daaih, maiv haih funx souv sin daaih, jiez-sin daaih, aengx zunh kuv fienx aengx mingh Ging-Sou horqc dorngh. Mingh Ging-Sou horqc dorngh liuz, ninh maiv doqc jiex, dongh waac I^saa^yaa da'6 zaang 11 yiemc. Wuov joux waac naaic dongh waac Tin-Hungh gorngv, meih mingh zunh doz yaac maiv maaih haaix dauh muangx oc. Jangx jienv, mv baac mingh oc. Naaic se dongh waac hoqc Ging-Sou nyei mienh maiv hiuv nyei jauv aqv. Gan fin-saeng heuc sung buoz souv jiez-sin daaih fong hoc maengc se buangh zuqc kouv nyei jauv nor biaux. Zunh doz yaac maiv muangx, njaaux yaac maiv muangx. Hnangv naaic guangc gong liuz suiv dorngx, lorz jienv mingh oix muangx nyei mienh. Maiv guangc gong taux 20, 30, 40 hnyangx nyei mienh, se dongh naaiv duqv buatc jiex Yesu nyei njang-laangc, duqv buatc jiex nzaaux zuiz nyei en-zingh, zieqv duqv guangc zuiz nyei en-zingh, ziex duqv heuc mbuo wuov dauh se caux yie mbuo nitv fatv yiem. Ziex duqv naaiv deix Tin-Hungh nyei en-zingh nor, baeqc fim maiv muangx yaac fu-sux mingh, gengh maiv guangc gong. Hnamv daaih meih yaac hiuv duqv, yie yaac hiuv duqv, zungh guv fienx maiv sienx Yesu mienh maiv laengz, maiv sienx Yesu mienh yaac zoux doqc mbuo. Naaiv se pou-tong nyei sic, mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac njaaux Ging-Sou nyei waac, jiu-baang nyei mienh maiv muangx, se mun haic aqv. Mv baac naaiv se dongh waac Tin-Hungh jaa ndaangc mbuox I^saa^yaa nyei waac, meih mingh goux jiu-baang oc. Meih mingh njaaux baeqc fingx oc. Meih mingh zunh doz oc. Mv baac jaa ndaangc mbuox meih jangx jienv oc, ninh mbuo maiv muangx oc. Hiuv liuz mingh aqv. Naaiv se za'gengh ziex duqv Tin-Hungh hnamv yie wuov deix mienh. Weic haaix diuc maiv muangx yaac paaix mbuo mingh? Weic zuqc Tin-Hungh heuc zoux zunh doz mienh se maiv zeiz mbuo ganh nyei mienh dauh, maiv zeiz weic mbuo ganh kuh yiem, maiv zeiz weic mbuo ganh duqv leiz. Mv baac muangx Ziouv nyei waac mingh zuqv guv fienx nyei eix leiz se dongh wuov ziepc zuoqv caux heuc mbuo wuov dauh. Aengx ziex duqv ninh nyei hnamv nor, yie mbuo a'hneiv laengz dau. Weic naaiv gan ninh mingh. Yie buatc norm dorngx nor za'gengh Tin-Hungh hnamv haic I^saa^yaa, bun ninh buatc cing-nzengc wuov dauh mv baac maiv daic. Naaiv se Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh zorqv douz-taan daaih nzaaux ninh nyei nzuih, nzaaux ninh nyei hnyouv, aengx goiv benx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh hnamv I^saa^yaa. Ninh goiv daaih nor, ndiepc benx zunh doz mienh, douc waac mienh. Aengx jaa ndaangc mbuox ninh, maiv dunv tuix bou oc. Buangh zuqc haaix nyungc yaac maiv dunv tuix bou, weic zuqc jaa ndaangc mbuox meih, ninh mbuo maiv muangx lorqc. Meih mingh se kungx mingh weic zuqc meih haiz yie nyei qiex. Weic naaiv meih mingh hnangv. Wuov nyungc meih caux yie dongh yiem aqv. Yie caux meih dongh yiem aqv. Weic naaiv meih orn-lorqc aqv. Baeqc fingx maiv muangx, baeqc fingx gorngv doqc, baeqc fingx ngaengc Tin-Hungh nyei waac, hiuv nyei lorqc, ninh mbuo zungv hnangv naaiv zoux. Mv baac yie paaiv meih mingh, meih caux yie zuoqc nyei, nitv fatv nyei, yie caux meih zoux gong. Haaix dauh mingh div yie, div yie, mv joux waac za'gengh haiz nitv fatv haic. Tin-Hungh ganh beu mbuo oc. Wuonh Cing fin-saeng daaih lorz wuov Janx-Taiv deic nyei jiu-baang liuz, Zinh Maix nyei jiu-baang yaac duqv haiz ninh zingh ginx nyei waac. Liuz ninh ndouv mienh lunx mienh nyei waac yaac maaih hnie dauh longx haic. Yie maiv haih la'kuqv yietc joux ninh gorngv nyei waac se dongh naaiv, meih mbuo mienh lunx mienh janx taux mv gaengh haiz jiex kuv fienx wuov deix mienh oc. Korv-lienh haic. Ninh gorngv korv-lienh haic. Duqv njoux nyei mienh, duqv orn-lorqc nyei mienh, duqv buatc cing-nzengc wuov dauh nyei mienh, duqv zipv en zingh wuov deix mienh, hiuv duqv naaiv deix mueiz nor, nzauh haic. Mv gaengh duqv wuov deix mienh nor, korv-lienh haic aqv. Zungv guv fienx nyei qaqv mau nyei, zungv guv fienx nyei qaqv maiv nangc doz, maiv nangc hiaangx nor, bun cing wuov deix mienh maiv hnamv mienh, bun cing wuov deix mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, bun cing mv gaengh duqv buangh cing-nzengc wuov dauh. Weic naaiv ninh mbuo lueic nyei zueiz jienv hnangv. Se gorngv duqv zipv ninh nyei zingh nyeic, duqv zipv ninh nyei en-zingh, duqv zipv ninh hnamv ninh mbuo nyei wuov nyungc mueix nor, korv-lienh haic ganh dauh cingx daaih oix mingh. Ndongc haaix korv yaac oix mingh. Mbuo hiuv dingc ninh mbuo maiv muangx yaac oix mingh. Muangx nyei mienh se dongh Tin-Hungh jaa ndaangc ginv daaih nyei mienh muangx. Weic naaiv ndongc haaix yaac maaih. Zuangx mienh maiv muangx yaac ndongc haaix yaac maaih dongh Tin-Hungh ginv ndaangc, ginv ziangx ndaangc wuov deix mienh nor, za'gengh dau daaih nyei, yaac laengz zipv nyei. Weic naaiv gan Tin-Hungh nyei waac mingh hnangv aqv. Aengx ninh mbuo maiv muangx lorz mv joux waac se orn ninh mbuo nyei hnyouv camv nyei, weic zuqc Tin-Hungh ganh mbenc ziangx muangx nyei mienh liouh jienv. Yo^han duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Yo^han duqv buatc Yesu hnamv Bide. Yo^han gorngv, I^saa^yaa yaac duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Mbuo duqv buatc nyei fai? Mbuo huv mi'aqv fai? Doz ziaqc, laih hlopv nyei jauv qui mi'aqv fai? Tin-Hungh maiv aapv. Tin-Hungh naaic mbuo, haaix dauh oix mingh? Sueih mbuo dau, dau liuz, Tin-Hungh laengz bun mbuo hiuv duqv meih mingh yaac maiv maaih haaix dauh muangx oc. Mv baac mingh aqv, weic zuqc Tin-Hungh ganh mbenc ziangx muangx nyei mienh. Muangx liuz dau daaih hlo mingh, hiaamx mingh, Tin-Hungh ganh mbenc ziangx nor, mbuo mingh aqv. Mbuo daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic, peix fuc haic, mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv maengx baeqc weic haaix diuc meih daaih ginv yie mbuo. Gamh nziex haic, mv baac laengz zingh bun mbuo buatc Yesu nyei njang-laangc. Yesu nyei njang-laangc se yiem ziepc nzang jaax siouc kouv wuov nyungc njang-laangc. Yesu nyei njang-laangc se zorqv zuiz-mienh hnangv yie nor laih hlopv nyei, zorqv daaih nzaaux, nzaaux liuz liepc benx buoqc zaanc Ziouv nyei mienh. Maiv daan mbuo naaiv hnangv, Tin-Hungh corc zorqv yie mbuo goiv benx fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, aengx heuc mbuo div meih mingh. Naaiv nyungc mienh dauh za'gengh hlo haic. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, mauv njien-youh nyei mienh, mauv hec haic nyei maengc, mauv zinh zoih, mauv mienh dauh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh meih nyei douz hluo mbuo, aengx qui mingh, bun mbuo cing-nzengc daaih ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic. Yo^han nyei nyungc zeiv ninh zieqv duqv yaac hiuv dingc, yie se Ziouv hnamv yie wuov dauh. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh bun dauh dauh mienh gaamv gorngv, yie se dongh Yesu hnamv wuov dauh. Laengz zingh haic. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo duqv haiz dongh Ziouv nyei waac yiem Yaac jiem fin-saeng duqv bun mengh bun taux mbuo yietc zungv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh bun njoux en mbuo dauh dauh. Hnoi mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei njoux en bun taux mbuo. Liuz mbuo duqv njoux se yiem mbuo sienx nyei jauv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh se duqv njoux oc. Mv zeiz mbuo dauh dauh, baamh mienh dauh dauh haih duqv njoux, mv baac kungx dongh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix duqv njoux hnangv. Liuz mbuo duqv njoux, duqv zipv njoux en daaih, mbuo oix zuqc aengx maiv la'kuqv nyei weic Tin-Hungh nyei en, mbuo aengx dorh njoux en bun taux ganh dauh, guaax hnyouv taux ganh dauh. Mbuo laengz zingh Ziouv juangc jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv, duqv juangc jienv muangx Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Liuz norm ziangh hoc mbuo hitv kuonx, hitv dien oc, mbuo hitv kuonx 30 buon, mbuo aengx daaux nqaang bieqc